Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidinal mustafa, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sè bâdhân abdhina amolja'aghin sagenep para alim ulama, para kèyaè, para habaib, para seppo, para ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat. Nakhusu bidzikri, sèrèpon sè molja ajunan Hadratal Mukarram Kiai Khairus Shalihin, Kiai Samsuddin, bân dâ' sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Eki, Madrasah Miftahul Ulum. La abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat, rasa ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ sè malar moghâ sadhâjâna èparèngè lanjhâng omor sareng Ghustè Allah. È dâlem kabhâghusân, è dâlem kasèhadhân. Amin, Allahumma. Ta' loppa jhughân dâ' sagenep jajaran aparatur negara, bil khusus Bapak Kalèbun, Kepala Dhisa Bhândhâng Lao' Eki, beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili. Ta' loppa jhughân dâ' sagenep para hadirin, para hadirat. Bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pèrot. Èngghi. Bâdâ sè raddhin, Bu'. Akadhi' pèrot kabbhi. Raddhin sadhâjâ, masya Allah. Ghi. Sadhâjâ sè hadir, pa'-bapa', bu'-ibu', ka'-kaka', lè'-alè', man-paman, bi'-bibi', tè-ghutè. Bil khusus dâ' para alumni, para santri, wali murid, sadhâjâna sè malar moghâ kalabân barokah acara maulid sekaligus haul yang kita hadiri è malem mangkèn, sadhâjâ hajat-hajatèpon abdhina sareng ajunan, baik hajat dhunnya otabâ hajat akhèrat, baik hajat sè rajâ otabâ hajat sè kènè', malar moghâ sadhâjâna tanpa terkecuali ètekkanè sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Langkong-langkong dhâri hajatèpon para masyayikh yang kita hauli è sèyang mangkèn, hajat-hajatèpon beliau sadhâjâ, malar moghâ sadhâjâna ètekkanè sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Karna para rabu, para ghuru, para ulama ka'dinto mulai dhâri lambâ' mengisyaratkan suatu dhâbu bahwasanya peringatan Maulid Nabi ka'dinto merupakan sèttong amalan sè palèng ceppet untuk nekkanè hajat. Dhâddhi, sampèyan manabi hadir acara molod, langkong-langkong mabâdâ acara molod akadhi è sèyang mangkèn, jhâ' loppa hadirkan è dâlem atèna ajunan hajat-hajat sè salama ini èkaterro. Iyâ, sampèyan bu'-ibu' ghâdhuwân pangaterro napa bhunten? Ghâdhuwân hajat napa bhunten? Terro napa? Nah? Nah? Alakè, yâ? Terro roma pola ghi Pajero, terro dhâddhi orèng bhâjrâ, molja, èridhoè sareng Ghustè Allah, semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi sukses, bhâjrâ, molja, dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Nah, ka'dinto hajat-hajat pangaterro yang selama ini kita inginkan torè è dâlem acara maulid, mari kita sama-sama hadirkan. Karena dhâbu dâri sèttong ulama, "Wa mimma jurriba min khawasi amalil maulid." Termasuk hal sè mandhi mujarrab dâri peringatan acara maulid, "Annahu amanun fi dzalikal am wa busyra ajilah binailil bughyati wal maram." Orèng sè amolod ka'dinto, para rabu, palèng sakonè' bhâkal ollè duwâ' parkara. Sè partama, amanun lahu fi dzalikal am, orèng ka'dinto bhâkal ollè kaamanan, kasalameddhân salanjhângnga taon. Aman dâri cobâ, aman dâri musibah, kemalingan, kebakaran, penyakit, kecelakaan, aman dâri hal-hal yang tidak diinginkan. Amin, Allahumma. Sè nomor duwâ', wa busyra ajilah binailil bughyati wal maram. Orèng sè amolod bhâkal ollè kabar gembira yang segera, secepatnya, bahwa ponapa sè èkahajhât, èkaterro, èkasokanè bhâkal ètekkanèna sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bân ka'dinto, para rabu, maso' akal, sèttong sabâb karna è dâlem kètab-kètab maulid yang ditulis oleh para ulama kita, yang selama ini kita baca, mulai dari Maulid Diba, Maulid Barzanji, Maulid Habsyi, Maulid Diyaul Lami, bân kètab-kètab maulid sè laèn. Salaèn ka'dinto aèssè carèta-carèta, kisah-kisah tentang Ghustè Kanjeng Nabi, jhughân para ulama nolèssaghi è dâlem kètab-kètab ka'dinto do'a-do'a untuk mengabulkan berbagai hajat dan keinginan. Mèlana tidak heran manabi bânnya' para ghuru, para kèyaè lambâ' marèngè mal-amalan ka'dinto sabâgiyân bersumber dâri kètab maulid. Conto, ghâbây ajunan sè pola terro èparèngè ceppet dâpa' dâ' Mekka Madinah. Amin, Allahumma. Bâdâ sèttong amalan dâri Kè Kholil Nawawi Sidogiri, bâca bi' ampèyan, Bu', teppa' tasyahud akhir sebelum salam tello kalè. Ghi duwâ è dâlem kètab maulid. Ponapa duwâna? "Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuruh." Maca napa lo' maca ampèyan? "Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuruh." "Ya Rabbi ya Sami' du'ana," ya Allah, ajunan sè mèrengngaghi duwâ-duwâ abdhina. "Ya Rabbi ballighna," padâpa'aghi abdhina, nazuruh, untuk acabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Èngghi, ghâgghâr. Sè nomer duwâ', èngghi, bâdâ jhughân do'a-do'a èparèngè para ulama yang bersumber dari kitab maulid, do'a untuk salamet bâdâ, do'a untuk sehat bâdâ. Èngghi, do'a untuk ponapa, salamet dâri macan ghi bâdâ neng Burdah ka'dissa. Sampè' bâdâ sèttong duwâ, para rabu kaulâ èparèngè Mas Abduh ka'dinto, ka'dinto do'a cukup unik. Ghi manabi èbâca bi' ampèyan, marè abhujâng tello kalè jhâ' anyabâ. Pas sarèpowaghi dâ' mowana. Èsarèpowaghi dâ' tanangnga, osappaghi dâ' mowana. Insyaallah mowana sampèyan tèra' mancorong. Ghi, bhâsana bu-ibu, insyaallah mowana sampèyan, Bu, glowing-glowing. La osa ngangghuy filter, la osa ngangghuy skincare. Bâdâ è dâlem kètab Maulid duwâna, "Ya Rabbi taghsyana binurih, ya Rabbi hifdhanak wa amanak." rahmatihi. Ya Rabbi taghsyana binurihi. Ya Allah, malar moghâ ajunan meliputi, menutupi abdhina kalabân cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi hifdhanak, malar moghâ ajunan ajâgâ abdhina. Wa amanak, malar moghâ ajunan ngamanaghin abdhina. Maka malar moghâ kalabân barokah acara haul para masyayikh jhughân acara maulid è sèyang mangkèn, di mana abdhina sareng ajunan sami-sami nyebbhut asmaèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Mot-maèmot dâ' kisah-kisah bân sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Sami-sami maos sholawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sèttong patandhâ sè abdhina sareng ajunan paghi' jhughân bhâkal èpapangghi, èpalèngghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng para ghuru, para masyayikh, sareng Kyai Haji Mubarak sè èhaolèn è malem mangkèn è dhâlem sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghin, alhamdulillah. È sèyang mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah. Èpastè untuk hadir dâ' sèttong papangghiyân sè saè. Neng sèttong tempat kennengngan sè sanget-sanget saè. Yang meskipun tempat ka'dinto secara kasat mata bâdâ è Madrasah Miftahul Ulum. Bâdâ è kampong, ponapa nè kampong nyamana? Hah? Kamal. Kampong Taman, Dhisa Bendeng Lao', Kecamatan, Kabupaten Èghi. Tapè saongghuna, sakèng bhâghussa, sakèng moljâna tempat sè èlèngghi'in abdhina sareng ajunan è bâkto mangkèn, Ghustè Kanjeng Nabi mengisyaratkan, è bâkto mangkèn ka'dinto abdhina sareng ajunan bânnè pareppa' ju'-toju' neng dhunnya, malaènkan pareppa' along-polong è sowarghâ. Karna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu è dhâlem bânnya' hadis. Neng dhunnya ka'dinto para rabu bâdâ duwâ' tempat kennengngan sè sanget sakèng bhâghussa, sakèng moljâna. Sareng Ghustè Kanjeng Nabi èsebbhut sebagai bâgiyân dâri sowarghâ. Tempat sè partama bâdâ neng kottha Madinah, di Masjid Nabawi. Satu tempat di Masjid Nabawi antara kamar dan mimbar Kanjeng Nabi, sè èkarebbhu' sareng jamaah haji, jamaah umroh dâri seluruh penjuru dunia, mon terro maso'a dâ' tempat ka'dinto kodhu ngangghuy tasrèh kaadâ' antri maso'a, jhâm-du jhâm. Aponapa mè' sampè' sanget èmoljâ'aghin? Karna bâdâ dhâbu dâri Kanjeng Nabi, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Tempat antara tang kamar bi' tang mimbar, jiyâ adalah taman sowarghâ, kebbhun sowarghâ sè bâdâ è dhunnya. Kènto tempat neng Masjid Nabawi sè ènyama'aghin sebagai raudhah, èngghi dinamakan sebagai raudhah. Sè nomor duwâ', tempat sè sakèng bhâghussa, sakèng moljâna sareng Ghustè Kanjeng Nabi èsebbhut sebagai bâgiyân dâri sowarghâ. Alhamdulillah, è sèyang mangkèn bâdâ neng Dhisa Bendeng Lao'. Karna Ghustè Kanjeng Nabi nyebbhut tempat ka'dimma bhâi sè neng ka'dinto tempat èpabâdâ majelis ilmu pangajiyân, dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto adalah Riyadul Jannah. Apessen Kanjeng Nabi dâ' para sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannah," ketika bâ' kabbhi ngalèbâdhin taman sowarghâ, "farta'u," jhâ' loppa untuk mampir. Para sahabat marèksanè, "Wa ma riyadul jannah?" È ka'dimma ka'dinto tempatta, wahai Kanjeng Nabi? Bukankah kita samangkèn ghi' bâdâ neng dhunnya, ghi' lo' maso' sowarghâ? La-pola manabi èdhâbuwâghi dâ' orèng Sorbhâjâ bhâkal atanya, "È ka'dimma ka'dinto taman sowarghâ? Lokasinya di mana? Bisa sharing loc atau tidak?" Manabi Taman Bungkul, onèng, bâdâ neng Sorbhâjâ. Manabi taman, apa nyamana Bhângkalan, jâ, Bu? Taman Paseban, bâdâ lon-alon Bhângkalan. Manabi Taman Safari, bâdâ. Neng kamma Taman Safari, Bu? Neng Panda'an, Pasuruan. Lha, mon Taman Sowarghâ kènto ghi' ta' toman mangghi, ka'dimma? Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, sè ènyamaghi Taman Sowarghâ adalah hilaquz zikri. Majlis ilmu, majlis zikir, akadhi acara maulid bi' hol è sèyang mangkèn, è ka'dimma bhâi bâdâ majlis pangajiân, tempat ka'dinto pastè bhâkal possa' kalabân barokah. Entah pangajiân ka'dinto èpabâdâ neng masjid, otabâ neng madrasah, otabâ pola pangajiân èsabâ' neng songay, mon bâdâ ngajhi bi' bârâkay, ghi. Otabâ pola pangajiân bâdâ sè èsabâ' neng pasar, mon bâdâ, ghi. Bâdâ samangkèn neng kottha-kottha, Bu, pangajiân Ramadan èsabâ' neng mall. Bâdâ kaulâ ghâdhuwân kanca èonjhâng mengisi kajian di Mall Matahari. Bâdâ. Ghi. Kaulâ teppa' ka'dissa' toman entar dâ' Kalimantan Selatan. Aziarah dâ' makam seorang ulama besar neng Kalimantan Selatan ka'dinto, Banjarmasin, Syekh Zaini bin Abdul Ghani, atau yang biasa kita kenal dengan Guru Sekumpul. Masya Allah, keramat Guru Sekumpul ka'dinto. Sampèyan mon maso' dâ' compong orèng-orèng neng Kalimantan Selatan, ghi, bâdâ orèng bândhâ' nglaon nèka sè neng Kalimantan Selatan. Bânnya' ghi. Banjarmasin. Neng compong orèng-orèng Banjar, ka'dinto kaulâ segghut konjhângan dâ' ka'dissa'. Pastè neng compong orèng Banjar bâdâ fotona Guru Sekumpul. Luar biasa, Masya Allah, keramat. Ka'dinto mon acara hol bân taon, bâdâ sè toman hadir hol Guru Sekumpul nèka. Sè hadir ka'dinto, Masya Allah, sekitar 7 juta orèng. Bisa dikatakan hol paling besar se-Indonesia nèka. Masya Allah. Sampè'-sampè' teppa' acara hol beliau ka'dinto èghibâ pom bensin gratis, penginapan gratis, makanan gratis, èngghi. Sampè'-sampè' bâdâ tempat ka'dinto sekitar 5 kilometer dari lokasi acara, jhâreng 7 juta orèng èngghi. Ghi, kadhi sèyang mangkèn sè hadir sanapa juta nèka, Bu? Nah, 7 juta orèng, duso' tempatta. Akhir bâdâ sekitar 5 kilo dari lokasi bâdâ mall. Teppa' acara hol Guru Sekumpul nèka prèi mall nèka, Bu. Anapa? Untuk menampung jamaah hol. Dhâddhi, meskipun mall jhughân dhâddhi bâgiyân dâri sowarghâ, termasuk Riyadul Jannah. Tapè BTW, onèng mall sampèyan, Bu? Onèng. La onèng nèserra. Mall nèka toko kèng rajâ, nèka nyamana mall. Sobung neng Bhândhâng Lao' èngghi. Èngghi, Bhândhâng Lao' nèka kota napa desa? Desa, tapè desa seperti kota èngghi. Buktinya ghellâ' kaulâ ka kanto melewati jalan tol. Tol ngantol. Bu, ta' èngghi? Èngghi, Masya Allah, tabarakallah. Èngghi. Mall, pagghun onèng mon bu-ibu. Nèka tempat favoritnya bu-ibu, tempat belanja. Èngghi. Sampè'-sampè' koca'na sèttong buku, rèng binè' nèka palèng lebur tello' parkara. Disingkat menjadi 3N. Napa'an, kè? Ngemol, ngemil, ngomel. Bhender napa bhunten? Bhender ngako sampèyan. Ngemol, napa ngemol nèka, kè? Abelanja, èngghi. Bâdâ rèng binè' lo' lebur abelanja. Lebur. Bahkan samangkèn meskipun ta' kalowaran compo', pagghun bânnya' belanja'anna. Samangkèn bâdâ Shopee CO. Dâpa' pakèt dâ' Bhândhâng Lao', Bu. Èngghi sè COD èbhu sè majâr, ba. Bhender. Nèka ngemol nyamana abelanja. Nomor 2, ngemil. Onèng ngemil sampèyan? Akaèl, abâdhuk. Bakso, napa polè? Rojhâk. mi ayam, seblak, pentol, cireng, cimol, èkabbhiyaghin. Oh. Padahal kocang lagi diet, kocang. Nèka sè nyama'aghin cita-cita pengen kurus, tapi makan jalan terus. Ubur-ubur ikan lele. Cakep, dâ' lo. Nèng apa pantun sampèyan? Ubur-ubur ikan lele. Sakalangkong. Èngghi cakep enten, Bu. Èngghi. Ah, nomor tello' napa ghellâ'? Ngomol, ngemil, ngomel. Orèng lakè' napa orèng binè'? Orèng binè'. Mon orèng lakè' bhunten, ca'èpon na'-kana' jhâman samangkèn, laki-laki tidak bercerita, ca'èpon. Tiba-tiba sudah gila. Nèka mon orèng lakè'. Mon orèng binè', bâdâ orèng binè' tidak bercerita. Oh, carèta'aghin kabbhi, èngghi. Lha, mangkana para rabu, alhamdulillah. Èngghi è bâkto mangkèn abdhina sareng ajunan hadir majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto majelis pangajiân, majelis sholawatan sè saharusnya bisa dhâddhi tambhâ ghâbây bâ'-abâ'ân, teppa' sompek, ruwet, bânnya' pèkkèran. Manabi para ulama, para auliya sejjhâ' lambâ' ka'dinto buru dâ' bânnya' maos, ka'dinto solusinya. Oke, dhâddhi solusi ka'dinto untuk jalan keluar, yang menjadi jalan keluar dari segala permasalahan. Oke, manabi dhâbuna Syekhona Kholil è dâlem sèttong syi'iran, "Idza kunta fi hammin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsaita fi harji." Ketika sampèyan teppa' sompek, ruwet, sossa, galau, wa dhiqta bihamlihi, seakan-akan tidak mampu lagi untuk memikul beban kehidupan. Tobuk, ghi, polana sossa bân arè tobuk sè odi'â. Wa asbahta fi usrin, teppa' ghi' lagghu sompek sossa. Wa amsaita fi harji, maso' malem tamba. Maka apa solusinya? Dhâbuna Syekhona Kholil, bânnè atektokan, bânnè papalè-papalè, bânnè stecu-stecu, tobalè-tobalè, bânnè. Bânnè acurhat, Bu. Ah, nèka la biyasana, la. Bu-ibu biyasana nè' sakonè' ghi napa èngghi? La nèka yang perlu untuk dibatasi. Lakar bhendher, orèng binè' nèka bercerita. Maklum, rèng binè' nèka mon bânnya' oca', maklum, wajar, normal. Namanya juga orèng, berarti mon bânnya' oca', sampèyan ghi' bârâs. Tapè jhâ' kabbhiyaghin, bâdâ bâtessa. Ghi. Sampè' Kanjeng Nabi apessen, lo, Kanjeng Nabi, "Inni la abghadul mar'ata," engko' bâji' dâ' sèttong rèng binè'. Kadhi ponapa sèpatta? "Takhruju min baitiha tajurru dzailaha tasyku zaujaha." Mon kalowar compo', apolong bi' bâlâ'ân tatangghâ'ân, napa sè èkalako? "Tasyku zaujaha," arasanan lakèna dhibi'. Alhamdulillah, bânnè orèng bhândhâng lao', ghi. Oh, mola kadhung apolong neng pangajiân, padahal langsung adulit neng seddhing, "Buk, apa?" "Tao, Buk, tang lakè, Buk, sala jhubâ' celleng bânnya' otang aja, Buk." Billahi kasta alakè bi' orèng jhuwâ, jâ, Buk. Ghi, neng bhândhâng lao' sè nganèka bâdâ napa bânnya'? Nèka, lè. Majelis pangajiân dhâddhi majelis gosip. Sè ègosipin lakèna. Lha, samangkèn nèka pas dhâbuna Kanjeng Nabi nèka luar biasa. Banyak terjadi meskipun bu-ibu ta' kalowaran compo'. Rèng binè' jhâman lambâ' mon atokar bi' sè lakè' ngambul pegghel, nangès, napa sè èkalako? Buru andi' pelarian. Buru dâ' ghimma? Buru dâ' jeddhing. Alako napa? Alangngoy, bhunten. Ngala' wudu', ngala' tasbih, maos dzikir, maos, aduwâ, acurhat dâ' Ghustè, akhèrra atèna ka'dinto cellep. Teppa' rèng-orèng binè' jhâman samangkèn atokar bi' sè lakè', bânnè entar ngala' wudu', Bânnè entar ngala' tasbih, tapè entar ngala' alako napa? Update status. Èngghi. Ghi' buru atokar bi' sè lakè', nangès. Mèrong ghi' aghili. Sempat-sempatnya apoto selfie. Pas ngabâi status, "Mengapa engkau selalu menyakiti perasaanku?" Ca'èpon, nolès polè, "Sampai kapan aku akan menderita seperti ini?" Ca'èpon. Pret. Bâdâ sè nganèka, Bu? Nèka. Bukan itu solusinya. Ghi. Nèka ampèyan, masalah kènè' dhâddhi pasti bhâkal dhâddhi masalah rajâ. Dâpa' dâ' bhâlâ tatangghâ, dâpa' dâ' kalèbun, dâpa' dâ' mattowa, èpar, adhu. Iyâ, mangkèn mon sampèyan nèka, Bu, jhâ' pang-ghâmpang acurhat, bâdâ satu kata-kata, adhâbu, "Ketika wanita menangis, maka semua wanita akan menjadi sahabatnya, akan mendekat kepadanya. Bukan karena peduli, tapi penasaran, napa carètana?" Nah, èngghi. Jhâ' pang-ghâmpang madâpa' carèta dâ' orèng la. Tapè napa solusina teppa' sompek, ruwet, sossa? "Fasholli alal mukhtar min ali Hasyimin katsiran fa innallaha ya'tika bil faraji." Nah, jhâ' kalèro macana bânnè bil farji, bil faraji. Pabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pasti Allah akan mendatangkan jalan keluar. Kaènto janjina Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, para Rabu, è bâkto mangkèn sè partama abdhina sareng ajunan hadir acara maulid. Acara maulid kaènto diadakan untuk hormat ta'zim dâ' Ghustè Kanjeng. Dhâbuna Sayyid Muhammad Al-Maliki, acara peringatan Maulid kaènto seharusnya menjadi sebuah wasilah, media untuk kita di dalam acara Maulid bisa lebih kenal, lebih dekat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena è jhâman samangkèn kaènto para rabu bânnya' orèng ngako ommatta Kanjeng Nabi, ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi, tapè lebbi kennal dâ' orèng laèn daripada dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ètanya'aghin bâdâ bârâmpa ana'na Kanjeng Nabi sè lakè'. Lo' ajâwâb anganga. Bâdâ sè ajâwâb, "Engko' tao bârâmpa, tello', sebutkan." A, E, O, cèpon. A, E, A, E, O jâwâbânna. Ètanya'aghin pottrana Kanjeng Nabi. Giliran ètanya'aghin pottrana Ahmad Dhani, ajâwâb bâdâ tello', sèra'an. Al, El, Dol. Lancar, Bu. Lha nèka. Pas kennalan dâ' ana'na artis daripada dâ' pottrana Kanjeng, tapè insyaallah kèto bânnè orèng Bhândhâng Lao', èngghi. Orèng Bhândhâng Lao' kennal bhunten dâ' Kanjeng Nabi? Kennal napa bhunten, Bu? Todus Ibu sè ajâwâb. Coba kaulâ terro ngetes, ah. Kira-kira kennal ongghu enten dâ' Kanjeng Nabi? Pertanyaan ghâmpang pertanyaanna. Ayo, sè bisa ajâwâb, ya, bi' engko' èbèrri'na salabât. Ya, tang salabât kan jhâ' kala' kabbhi. 100.000 pon, lumayan 100.000 nèka, Bu, bisa aghâbây mellè skincare, Bu. Èngghi. Ghâmpang pertanyaanna tentang kelahiran Kanjeng. Sebbhuttaghi tangghâl, bulân, taon kalahiranna Kanjeng Nabi. Ayo. Menurut kalender umum Masehi. Mon kalender Madhurâ, magu na'-kana' TK tao. 12 Rabiul Awal taon, tao magu na'-kana' TK, TKA tao jiyâ. Lah, nèka sè ètanya'aghi bi' kaulâ tahun Masehi, bulan, taon, tanggal. Samangkèn Masehi tanggal sanapa? 4 Oktober 2025. Nah. Kanjeng Nabi lahir tanggal sanapa, bulan napa, taon napa? Ayo. Bisa jawab? Satu, dua. Dengan syarat jhâ' atanya dâ' Google. Mon atanya dâ' Google, gugur. Bisa jawab? Ayo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Alhamdulillah, lo'-lowang 100.000. Kanjeng Nabi ka'dinto lahir tanggal 20 bulân April, taon 571 Masehi. Berarti sebelum sanapa taon? 2025 korangè 571. 1454 taon yang lalu, kelahiran Ghustè Kanjeng. Makana bulân April ka'dinto bulân molja daripada bulân-bulân sè laèn, Januari, Februari, Agustus, September, Oktober, sè palèng molja ka'dinto bulân. Ghi sampè' ghuru kaulâ, Kyai Haji Maimun Zubair, segghut madhâpa' dhâbu, orèng ka'dinto mon teppa' bulân April negghu' bânnya' pèssè, insyaallah salanjhângnga taon bânnya' pèssèna. Apa-napa? Ghi ka'dinto bulân molja kalahiran Ghustè Kanjeng. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, kita mon terro acarèta Kanjeng Nabi, oh, tidak akan ada usainya, tidak akan ada habisnya. Kanjeng Nabi ka'dinto bukan hanya manusia paling sempurna, tapi makhluk sè paling samporna. Andaikan bhândhingngaghi makhluk yang dalam bayangan kita paling samporna, para malaikat ta' toman ngakan, ta' toman tèdung, ta' toman ngènom. Aibâdâ seumur hidup, ka'dinto nyamana malaikat. Wal malakul ladzi bila abin wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Tapè mon andaikan dibandingkan 1 juta triliun malaikat bhândhingngaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi sèttong, ghi' lebbi molja Ghustè Kanjeng Nabi afdalul makhluqin alal itlaq. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana para ulama ka'dinto para rabu seakan-akan sudah kehabisan kata-kata untuk memuji, untuk menjelaskan keindahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Habib Ali Al-Habsyi, "Wa ala tafannuni wasifina li wasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi." Andaikan seluruh pujangga, penyair dikumpulkan untuk menjelaskan keindahan Kanjeng Nabi, akan habis waktu mereka, akan habis usia mereka, akan datang hari kiamat, sedangkan masih banyak jutaan keindahan Kanjeng Nabi yang masih tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Tidak cukup diungkapkan keindahan Kanjeng Nabi dengan kata-kata hari ini. Èngghi. Jangankan kata-kata hari ini, kata-kata hari dâgghu', kata-kata hari dumalem, sampè' arè kiamat tidak akan cukup untuk menjelaskan tentang keindahan Ghustè Kanjeng. Sampè'-sampè' para ulama ka'dinto lho, ampon aghuna'aghi segala macam bentuk pujian è dâlem ngalem Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga akhirnya bâdâ pujian-pujian dâ' Ghustè Kanjeng Nabi yang bahasanya cukup unik mon èkèr-pèkkèr. Conto, ketika kita asrakalan, è dâlem mahallul qiyam, kita membaca, "Ya Habibi ya." Bu-ibu, halo. Lapar napa ngantok? Ngantok? Kèla bherri' ngakan sampèyan. Ayo, pasemangat, ngghi. Nèng lho, sampèyan kèn karè atoro', kèn atoro', dârâ, kèn karè nerrossaghin. Ghi' la ulang polè. Sè cè' lemmes sè asholawat kadhu. Ya Habibi ya, ya Aru. Ya Muayyad. Ya Imamal. Op, op, op. Nah, pertanyaan polè. Bhâk-tebhâghân, ghi. Ètambâ hadiyana 100.000. Berarti 200. Lumayan, ghâbây mellè napa nèka? Skincare tamba napa? Tamba rojhâk, ghi. Bi' pentol cokop nèka. Jhâk mihun. Ya Habibi, ya Muhammad, wahai kekasihku, wahai Nabi, ya Arusal Khafiqaini. Pertanyaanna, ponapa artèna ya Arusal Khafiqaini? Kan hafal sampèyan, ghi? Masa' maca sholawat ta' paham artèna? Nèka kan pujian dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ayo, sapa sè bisa ajâwâb? Dengan syarat jhâ' mokka'. Nah, mokka' Google tanya. Ghi' kalèro, todus. Sèttong. Anèka biyân tokang hadra biasana sè bâdâ narèma maos rakalan nèka lho. Ayo, jawab coba. Ponapa artèna ya Arusal Khafiqaini? Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga'. Nah, lowang 200. Salamet. Ya Arusal Khafiqaini, arus ka'ènto artèna mantan. Al Khafiqaini ka'dinto artèna dua kutub, kutub barat, kutub timur, kutub utara, kutub, artèna Kanjeng Nabi èsebbhut Arusal Khafiqaini, mantenna orèng saalam dhunnya. Pertanyaannya, anapa Kanjeng Nabi mè' èalem sebagai mantan? Ponapa karna Kanjeng Nabi bânnya' rajina? Bhunten. He, bhunten, ka'dinto keistimewaan Kanjeng Nabi bânnya' rajina nèka, Pak. Ghi, lo' kor-sokor bisa ètèro bi' ampèyan. Èngghi. Mon ghâbây ampèyan sè lebbi otama akabin, setuju, Bu, Ibu? Setuju, Pak, cèpon, Pak. Èngghi. Dhâddhi, aponapa artèna Arusal Khafiqaini? Kanjeng Nabi mè' èalem sebagai seorang mantan pengantin alam dhunnya. Pertama, karena mantan ka'dinto merupakan simbol keindahan. Ghi, sampèyan mulai lambâ' sampè' samangkèn, Bu. Penampilan sampèyan yang paling indah, paling cantik, paling glowing, teppa' bilâ? Teppa' dhâddhi mantan, ta' dhâddhi mantan dhândhânan èkabbhiyâghi nèngghi. Beddhâ' 5 kilo, cella', napa polè? Hah? Maskara, terros apa polè? Hah? Skintific, apa polè? Oh, èkabbhiyâghi, mènnya' èkapandhi, ka'dinto mantan. Ma' bapa' sè mungkin wajahnya èngghi seperti rembulan di malam gerhana, tapi ketika dhâddhi mantan, abâk glowing, abeddhâ'ân, ngghi. Meskipun mon dhâddhi bu-abu, ngghi. Nèka mantan, simbol keindahan. Di dunia ini tidak ada makhluk yang lebih indah daripada Ghustè Kanjeng. Nomor dua, mantan ka'dinto neng man-kamman selalu menjadi pusat perhatian. Ghulâ segghut aceramah mantan. Neng attas kuwâdhi ghulâ aceramah, Bu. Neng tang pèngghir bâdâ mantan lakè' bi' mantan binè', padahal ghi' ghântengan engko' bi' mantan lakè' jhâu. Padahal ghi' potèyan ghulâ bi' mantan lakè', Bu. Ghulâ potè, mon mantan lakè' abu-abu abeddhâ'ân. Tapè biyasana sè èjhelling bi' orèng bânnè kèyaèna, tapè mantan kèyaèna dicuekin, magu ghântheng, èngghi. Apa napa? Mantan selalu menjadi pusat, ètegghu jasnya akadhi apa, dandanannya akadhi apa, beddhâng akadhi apa, dhâggi' èghâbây bahan san-rasan bi' bu-ibu, èngghi. Bhender napa bhunten? Conto polè, mantan menjadi pusat perhatian, lambâ' teppa'na malam pertama. Neng malam pertama neng kamar pengantin nèka, Pak, lambâ' ampèyan, Pak, bâdâ kakanan man-nyaman. Wâ'-buwâ'ân man-nyaman. Kakanan sabbhi bâdâ, pecel, soto, sate, rawon, bebek sinjai, bebek Rizky, kabbhi bâdâ. Bâdâ mantan binè' napang neng kasor. Kira-kira sè bhâkal èkakan kaadâ' bi' mantan lakè'? Hah? Bebek sinjai napa bebek napang nèka? Oh. Nèka loppaè dâ' nikmat-nikmat sè laèn, polana bâdâ mantan selalu menjadi pusat perhatian. Paghi' ka'ènto ketika jutaan orang hebat berkumpul dalam satu tempat, para anbiya, para rusul, orèng-orèng wali, orèng-orèng soleh, satu-satunya yang menjadi pusat perhatian, yang dimintai syafaat dan pertolongan hanyalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Malar moghâ ollèya ridho bân syafaat Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Ampon, para rabu. Sè nomor duwâ', abdhina sareng ajunan è bâkto mangkèn hadir hol dhâri para ghuru untuk takzim hormat dâ' para, sampèyan oladhin, ghi, orèng-orèng hebat. Mulai sejak dulu zaman Ghustè Kanjeng Nabi, para sahabat, tabi'in, sampè' dâ' jhâmanna para kèyaè. Di balik orèng hebat ka'ènto pastè bâdâ takzim sè sanget luar biasa dâ' para ghuru. Oladhin, apa carèta sè, woi. Orèng sukses, orèng hebat, orèng molja, pastè mereka ka'ènto orèng sè sanget takzim dâ' para ghuruna. Èngghi, dâ' para ulama, dâ' para habaib, dâ' para kèyaè. Èngghi. Ghulâ toman maos kètab. Masya Allah, kètab ka'ènto èngghi kètab yang sangat menarik sekali. Bân luar biasanya, pengarang kètab ka'ènto samangkèn ghi' bâdâ. Asmaèpon Kèyaè Thaifur Ali Wafa. Ka'ènto Kèyaè Thaifur Ali Wafa termasuk ulama kebanggaan Madura, mantona Kè Abdullah Sakhol Demangan, sakanca'an sareng Kè Barizi, ghi. Sakanca'an sareng Kè Barizi, Kè Ghazali, dan tiga ulama ka'ènto merupakan ulama yang paling produktif, paling banyak karangannya di Madura sampai saat ini. Baik, ghi. Kan Madhurâ sampè' samangkèn ka'ènto tidak kekurangan penulis hebat. Bâdâ samangkèn Ra Ismail Askhali. Bâdâ alè' kaulâ Lora Ibrahim Khalili. Kaulâ bâdâ jhughân Lora Ismail Khalili, meskipun bânnè nolès kètab, tapè nolès status. Tapè alhamdulillah, sè penting nolès. Padâ bi' ampèyan nolès status bân arè, ghi, Bu? Èngghi. Èngghi, ka'ènto kètab asmaèpon Manarul Wafa fi Tarjamatil Faqir Ilallah Thaifur Ali Wafa. Manakib beliau dhibi', sekitar 380 halaman. Lebur, masya Allah, kètab kaulâ hatam hanya dalam waktu 3 hari saja. Acarèta è dâlem kètab ka'ènto beliau carèta tentang abâna. Abahèpon asmaèpon Kyai Haji Ali Wafa, santrè dâri Syaikhona Kholil Bhângkalan. Lambâ' ka'ènto, Pak, masya Allah, luar biasa. Kyai Ali Wafa ambu dâri Demangan, teppa' ka'dissa' terro berangkata naè' haji. Jhâman kassa malarat, Pak. Orèng mon naè' haji kodhu andi' pèssè sè bânnya' luar biasa. Mator dâ' abâna, "Bâ, abdhina terro mangkata naè' haji." Èpanglo bi' abâna, "Dâ' emma, Bâ, Cong, ghi' ngodâ, ghi' kana', pèssè ollè dâri kamma?" "Ghi' korang onèng, sè pentèng abdhina cè' terrona dâpa' dâ' Mekkah Madinah." "Oh, dâ' iyâ bhâi, Cong, bâ jiyâ andi' ghuru." Nah, ghuruna jiyâ angghuy. Nah, jhâ' anggurraghin, ghuruna angghuy. Wis nyabis bâ'â dâ' Syaikhona Kholil, Mon ollè isyarat, mon ollè isyarat, napa isyarat nèka mon ca'na rèng Madhurâ? Mon ollè lalamat, ghi. Mon ollè alamat, mangkat. Mon ta' ollè alamat, wis, jhâ' mangkat, wègi. Nyabis dâri Ambunten Sumenep dâ' Dhâmmangan. Ketika nyabis, santrè jhâman lambâ' ta' mator, Pak, lo' mator sakalè. Abdhina terro dâ' Mekkah, bhunten. Nyabis. Mè' lo' ollè alamat, mè' sobung dhâbu ponapa, jhâ' pon santrè jhâman lambâ' onèng jhâ' ghuruna, yakin jhâ' ghuruna katawalli luar biasa. La osa mator, canggih ampon ghuru nèka, nèka lho, pastè marèngè alamat. Nyabis marèn Isya'. Mè' sèkhona mè' lo' abu-dhâbu, jhâ' pon. Adâ'. Ka Dhâggung marèn sobbhu, nyabis polè. Ketika nyabis marèn sobbhu, pas astana Kè Ali Wafa ka'dinto sareng sèkhona è padâ attas bâdâ bâbâdâ nèka kadhi orèng asalaman. Sambi sèkhona maos, Kè, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Oh, alamat rèya bhâkal nyabis dâ' Ghustè Kanjeng. Masyaallah, ongghuwân pas èparèngè pèssè bi' orèng, ghi, orèng-orèng ngompollaghi pèssè èparèngè, alhamdulillah, èparèng ghâmpang dâpa' dâ' Mekkah. Ka'dinto, santrè jhâman lambâ' yakin dâ' ghuru, yakin jhâ' ghuruna orèng molja. Mangkana ka'dinto, ta'zim, hormat luar biasa dâ' para ghuru. Santrè jhâman samangkèn nganggep ghuruna biyasa, akhèr ta'zimma jhughân, adebbhâ tèngkana jhughân biyasa. La ka'dinto Kè Ali Wafa toman èparèksanè sareng ponakanna, asmaèpon Kè Ahmad Dahlan. Mator ka'dinto abdhina, Kèyaè, arapa abdhina samangkèn kan para' naè' hajji, taon 60, taon 70 napa taon 60. Abdhina kapèkkèran, apa sè èpèkkèr, Mbak? Abdhina ka'dinto mèkkèr, manabi abdhina ka'dinto kan mangkèn naè' hajji, teppa' ka'dissa' partama kalè bâdâ hajji naè' pesawat. Abdhina kapèkkèran, kadhi ponapa abdhina mon naè' hajji pakè pesawat ka'dinto? Arapa tako' ghâggâr, bhunten. Sè èkapèkkèr sareng abdhina. Abdhina ka'dinto manabi naè' pesawat kan bâdâ neng bun attas. Berarti para auliya, para kèyaè, para ulama, kabbhi bâdâ neng bun bâbâ. Bâ' èkoca' cangkolang abdhina ka'dinto. Bâ' èkoca'a korang ajar, manabi abdhina bâdâ neng attas, sedangkan para auliya, para ulama kabbhi bâdâ neng bun, oh, nèka. Pertanyaan dâri santrè sè ongghu-ongghu santrè. Luar biasa, ajâgâ tèngkana dâ' para ghuru, para ulama. Enta, Pa', santrè jhâman samangkèn, adhu. Nè, lo' kèra pola atanya'an nèka, ènggi. Sandhellâ kèyaèna kèco' kadhâng. Sè kècarètana Kè Malik, yo. Ca'èpon saomor odi' ca'èpon dhâddhi pangasuh. Lo' toman kaulâ nemmo santrè bâdâ malik sandhellâ kaulâ. Sampè' suatu ketika, ca'èpon toron dâri mosolla, tiba-tiba sandhellâ beliau abâlik. Bhunga luar biasa, alhamdulillah. Akhèrra bâdâ tang santrè sè tao tatakrama. Ètanya'aghin, "Na'-kana', na'-kana' coba sarèyaghin, sapa rè? Sapa santrè sè malik tang sandal, yâ? Sapa orèngnga?" Èpanggil. Abdhina ka'dinto, Kè. "Oh, masya Allah, Cong. Luar biasa, bâ, Cong. Mandhâr parèng barokah èlmona. Mangkèn dhâddhi orèng molja ngan bâ'â jiyâ orèng sè kodhu dhâddhi panutan ghâbây sè laèn." Nah, ca'èpon. Ketika èangghuy sandal, ternyata sandalla becca. "Ma' becca, Cong?" "Èngghi ta' langkong ghellâ' ngènjhâm sakejjhi'." Padâ bhâi. Sandalla ghuru pas èangghuy. Lè mangkana ka'dinto para rabu, manabi dhâbuna Kè Hasyim Asy'ari, "Alladzi la ya'taqid jalalata ustadzihi la yuflih." Orèng ka'dinto manabi lo' yakin dâ' kamolja'anna ghuru, nganggep ghuru ka'dinto orèng biyasa, maka orèng ka'dinto lo' bhâkal bhâjjhrâ, lo' bhâkal molja. Dhâddhi ghâbây para santri, para alumni, satu-satunya cara untuk mendekat dâ' Ghustè Allah, dhâddhi orèng bhâjrâ molja lewat jalan tol yang paling cepat, paling singkat, ka'dinto melalui jalan nyoprè ghuruna para, napa, ridhona para ghuru. Ghi, ka'dinto dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Man aradal falaha," pasèra orèng sè mengharapkan kabhâjrâ'ân, "falyasir turaban tahta aqdami syuyukh," jadikanlah dirinya butiran debu di bawah telapak kaki para guru. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, terakhir kaulâ acarèta, Syekhona Kholil ka'dinto lambâ' ghâdhuwân santrè. Jhâu dâri Magelang, Jhâbâ Tengnga. Asmaèpon santrèna Manap. Orèng biyasa, orèng ta' andi'. Sakèng ta' andi', Pa', mondhuk nèka lo' asango, lo' èberri' sango bi' rèng seppona, lo' èkèrèm. Akhèrra andi' sèttong kalambhi, sèttong sarong, manabi èkombâ kalambhi bi' sarongnga, terpaksa alangngoy. Neng songay. Kamma songay neng Bhângkalan, bâdâ Songay Kèpang. Alangngoy. Aponapa? Kalambhina èjemmor. Karna ta' èkèrèm bi' rèng seppona, akhèrra teppa' prèyan. Entar alako dâ' Jember, alako sabâ. Selama prèyan, alhamdulillah, ollè bhâjârân bherrâs dusak. Èkennèyat ghâbây sango selama mondhuk neng Demangan, bisa ghâbây sango selama 2 taon, 3 taon. Ghi. Ternyata abâli dâri Jember dâ' Demangan, ampon èambâ' sareng Syekhona Kholil, èparèksanè, "Apa jiyâ, Nap, Manap?" "Bherrâs ka'dinto, Kèyaè." "Oh, napa dhâbuna Syekhona Kholil?" "Oh, kebetulan tang ajâm teppa' lapar kabbhi. Tang tè'-pètè' teppa' lapar, èkala', Bu, bherrâs nèka du karong dusak, ètotta' ludes dalam hitungan menit, jerih payah selama 2 bulan." Coba sampèyan pas dhâddhi santrèna. Oh, lakèna èajhâk carok, kè, èajhâk cem-macem ka'dinto, kè. Oh, hasil alako 2 bulân ka'dinto, kè. Oh, tapè ka'dinto santrè jhâman lambâ', Pa', tetep takzim, taslim. Yakin jhâ' ponapa sè èkalampa ghuru ka'dinto pagghun sè palèng bhâghus ghâbây santrèna. Pasti ada hikmahnya. Tidak cukup sampai di situ, pas Syekhona Kholil adhâbu, "Bherrâssa bâ' bi' engko' èghântèna, yâ, Cong." Bânnè èghântèna pèssè, Bu. Èghântèna dâun koddhu'. Nèka bânnè buwâna koddhu', bânnè. Toman sampèyan toman ngakan buwâna koddhu' bâdâ. Bânnè buwâna, Bu. Dâunna. Akhèrra sahari-hari sareng Syekhona èpakon ngakan dâun koddhu'. Coba sampèyan mon mondhuk, bi' kèyaèna ma' èpakon ngakan dâun koddhu', kowat mondhuk sanapa bulân? Hah? Satengnga arè pola la ambu, èngghi. Ka'dinto sè anyama Manap ka'dinto mondhuk neng Demangan, bânnè sataon, bânnè 2 taon, mondhuk sekitar 25 taon. Bâdâ orèng samangkèn mondhuk 25 taon. Akhèr ambu. Ambu apinda dâ' Tebuireng pondhuk Kiai Hasyim Asy'ari. Akhèr ambu akabin, menikah usianya lebih dari 50 tahun. Apinda dâ' Kediri, mokka' pondhuk neng Kediri ka'dinto carètaèpon dâri Kiai Manap atau yang lebih dikenal dengan Kiai Haji Abdul Karim, pendiri Pondok Pesantren Lirboyo. Sampèyan onèng Pondhuk Lirboyo samangkèn santrèna hanya sekitar 50.000. Bâdâ ka'dinto pondhuk santrèna 50.000. Oh, santrèna Lirboyo ka'dinto 50.000. Manossa ka'dinto bânnè ajâm ka'dinto. Ka'dinto barokah, Pa'. Barokah ta'zim èsto dâ' dhâbuna ghuru. Èngghi mangkana tè-ngatè. Èngghi mangkana tè-ngatè kita ka'dinto tè-ngatè jaga lisan kita. Langkong-langkong jaga komentar kita. Èngghi samangkèn bânnya' orèng-orèng ka'dinto, hanya dengan satu berita saja adâ' menghujat para guru, para kiai, para habaib. sè ca'-koca'è nèka. Ngèrèng jâgâ lèsan, jâgâ ketikan. Mon ghi' ta' bisa ghâdhuwân rasa èsto hormat dâ' para auliya, para kekasih Allah, minimal jaga tingkah kita, malè ta' cangkolang dâ' beliau orèng-orèng sè lebbi semma' dâri Ghustè Allah, malar moghâ èjâgâ sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator sè korang, sè bisa èpadâpa', korang lebbi nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan kacangkolangan. Wa hadza minni wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana lakal hamdu ya sayyidi, kama yanbaghi li jalali wajhik wa li azim sultanik. Falakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu idza radit, lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Rabbi barakati hadzal ijtima' ij'al fi anfusina syama'il wa fadail wa akhlaq wa adab wa sunan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warzuqna nasyraha baina ibadik, wa bi barakati ta'zimina li masyayikhina ya Rabb, ij'alna min ahlil ilmi wa min ahlil khairi wa min ahlit tuqa wa min ahli sa'adah wa min ahlil falah wa min ahlil Qur'an zahiran wa batinan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdik wa rasulik Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Taqabbal minna ya sayyidi ya rabbana bisirri asraril Fatihah.